Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen arti. Lakhain kara trok dor pagri constituency APHL se song pen pherangke mai kangni bangso pherangke mai kangni nang ko kalam theke lapo henlo KSA ASTC Youth Front asong penjai kathar ame phike kai ke chokchi lam kar boktap lesi bangso pherangke mai pen klar dak pen Karbi Anglong ra phan ke pachini laki BJP long kar jabduna song pasi lam the chepek lang pon lam nang kar bok la pen IPG mate amurti meke ke kutak ni tum Karbi ko asya hok pet bang pini la so program ke deng atum ke la ke ESDC ta kali la pen ke alang letum party long alida tum ta kali la ke BJP long ke claim do tum pen BJP tum malo kopi ma ke ping khat lai tum ke claim tum la te lai tum ke hok pet bang ke BJP amunit side lo pini protest tum ke lase ne tum ke kuki tum balong le pinai o ne tum pupe la se ne tum ki ninge do ni ke lalo kuki phan ne tum ke detain no nai khang nun et si mane long dim bi si mane toy thulam nei putne tum ki ninge kuki tum balong le pinai to putne tum ninge je putta pinai to ne tum ninge je tapen ke non idam tang SDC tum ningkan kre pokechari hote tame alang litum te Karbi yan ke pachitu ke pachitat ahem ari ki papri to se ki pri toy lapen ke social boycott ki bi kasalo so te tame ku ki to ma regional district sing hason long nang pipo buta ki chak ke ko matum no pote la ke SDC tum ki chak lapen halo so hot kuki to man ke chak jone si halo so ron thama ta kuki tum pen ta ke donang ke lalo kasi ke chok se malo pote la ke SDC tum ke klem chok che pote ne tum jong dami SDC tum chok ke lalo halo so kuki to regional district nang pipo po ni tum ke pinian in ta chak long le la la pen ke non kan bosti long pen dudu koloni long setame EPCC tum tinangka tum balong le ki pipo takda proman nang paklang tame ni tum yong si long le ki pipo te pen ni tum EPCC tum ke long le ki pi ya kong ta la ni tum council chari long le la pini law and order aron puno long le ki pem pu puno pini council tum chi pem pu la la se hala ang tan pen munpuren ke bang ku ki tum man setame ile tum te le ke khang nai gale asam government tum tala da ke khang na khang non ya rondolo hala check entry get along khang lap te thang lam to lo pina sam government tum ta Karbi Anglong apan nang kirap do nai ke ang tum ang hodo atima pini state long ta BJP lo district long ta BJP lo central long ta BJP lo lasila hai kilang le po bang ke il tum thedam long dak lo ke munupur long mite pen kuki tum ke pachi thu ke pachi thada ta ke chok che ma lo pote la ke BJP rolling BJP government tum ke chok che la ke il tum thek dak ma lo pini onda dak prime minister dam de Assam chief minister ke la ke north east convener lo BJP party convener lo la ta dam de la pen ke pini Narendra Modi ta dam de uta ke la da ke il tum thek dak lo da so posi ke chok che ke BJP government tum la ke dam tang ya ling yan atum Umen tu pelone ilitum hempek kar I pen halo so SDC hote tame pahai lo tame halo so hempek yang ta pilo Karbi hi atum pinangan thilo a hem re chipilo apen ke social boycott ki chipi pen pinion in taning kang somse tum do asine tu pinion in ta episasi tum pen ke mane hem ki pida mane pan ke chok mane pan kang ton potabe mane pan ta hem re freedom lo potabe tame SDC hora dina kai ke SDC hote kopilo district council phagaroi potalang tum ke to lapen kaidet ten ludam tu talang tu lapen halo sohor belek party tu meeting dulu pute piniban kita donji komat upi gomal tu no pute la nona son son ali ichon pro tu son son amune tum do yone te halo so tame tuji thanang lo hemre chipinang lo ase non ke bang jelangan se tame non social media long ke bang tuman tame nili ki chuning rije bang lo nangli tum non rolling a party tum nang eping khat aling ke nangli tum la Karbi yana bangke itu ciputona nelo cipusina nelo pusinili achini tapen ke non lah akam ke krem tami koma lo pote mastermind man lo pote lage non council ke cari bom tum CMM MPMA MLM MLA tum se a mastermind pusinili mat yong dam dagla tasila hai bangke ke bang jilang an tami ke krem ke chok ke BJP ke krem chok ke theglo theg daglo tapen ke la non ilitum SDC ke dam tang SDC tum ke klem chok kita lum hek dak no la selang tum hemprek alam kininge pa ke BJP no SDC no sitame alang tum chiterak nai alang tum Karbi at pan kon pran amui en elo sitame pini hemprek ke bidelo
Lapen ke BJP dom ta ke dam tang an ke hemprek punon bang ke slogan enta hemprek slogan ke velo sitami lang litung kipu bang ke hemprek hang bom nanyi sitami hemprek sitami la ke long unelo pini hemprek ke hang nanyi tum kalilo pini BJP dom hemprek ki pi a party lo te people se Karbi Anglong KAC ye madhuram lek there dengpen long ikang pulapen long ike sompon. Lakha krisi lang per constituency ha waralong KAC ye madhuram lek there dengpen long ikang pulapen long ike sompon. Mati jonga cekloni pai siar ni ada por pai ke papor malong pen lang per ha warang kangalong KAC ye madhuram lek there dengpen long ikang pulapen long ike somadim laki mek biet hoy lang nit terang arong pathua klamalong open stage longi ke sompon sankur market along longi ingpupon tantili thepi rensing hanse arong rongkerahem ingpupon lapen phongshlok pathua klamalong sitami open stage ingpupon lapen volongko maji waiting seat pusitami KAC Bilimohan Khaklari Honorable EM Department of Transport Hinpensi ingpupon labangso longi kangpu lapen longi ke sompon along kachitong dun laki Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Langpher VDC Chairman Dorsing Rongpi Langpher BJP President Mohendra Lekthi lapen Ward Commissioner atum pen chenglok BJP asong along ki claim kethe kiding atum chitong dun hendak kacuru pajir iklo dom kata tang pen chitong dom dan abitung itu dan fanta nilin dan suri-suri kacuru pajir lo ini dak itu Langpher MSC constituency angkang Karbi Anglong Autonomous Council lahin pen constituency tin MSC Development Fund labang so tangkap pen nili tum pini longpo adim longpi bangani tum rong kerahem lapen pe open stage lahan nili tum kang pupun padopon lapen elong abangke along itu sampo itu dengpon lo sipini gado we long podim itu kangpu la penan long ege sampon padopon lo kasi ke kangpu ni ta dolang rong potrok bag dolang non ke tang na dolong la pen ke non pangcheng pon bom akam kata dolang la ko prabjin pen da elitum Langpher almost yang kangalong skill do me kangpu pon jipan itu bori pon po la pen ke rong nangan arong long Pajokli copijo la bangso arong kera hem kabe dupik lang lapen ke non jaseme la uwi mi tum ke pathu na bang taile tum Langpher long penan ka chihung kon thek kon long lo sila so ke pathu aklam ke do long an same si open stage bang ke kenang sot tu sila hai same nili lang pon bom lo ki pitang da penan do lo lapen ke long leta do ulang sila hai ke palong ya family bori ponpo ngapen ke eletum Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Roha akeha yalang itame itu mana pingka dolo jalanon Chief Minister Special Package penlong lo kulotangte rong rupa kaching tur ponji aphan arong tin rong asar hempen chenglok chetang plang play bustame kavia dim ano bangke kepali ye phan bori ponlong po lapen ke open head chethan bom open space punoi rong kera hem punon nam ghor punon mondir punon lahai asap sap nilitum kipi ponji aphan abar sailong ponji sinon ke bang ye bang yum penan scheme itum thek ponlong gi nili kita nomta pading namu elo dak la dak non phonglok pe long same alang litum masabe tangkaben busitami misen da open space kikim paklang pontek lo la pini la ta itu ponlong ngada ubi mi tum ta konai chune ridum do bandri bal ta nangi silhai sameni litum ke klem ponji pan bori pon pon ni hin pe na bal ke lanik velo mo ko litum je tong thubom la di ke lanik ve kar cholo bo pine kar ji dalang ma Jirpoching Re Music Society atum pen patirpi ponsi Amri Music Festival nonankiliji Mati jonga chiklo niphai kritrok siarni ulukunji wintown tinalumalo kepedo ponji aphan chisik chidang pon bomlo lasonsi Amri owekimi ariso atum chingrumsi Jirpo Chingri Music Society po amen irponsi music anathu aninkedok pikpenajok alang litum aning kanwang sitame Amri Music Festival nang talon bom wang bomsi piningle thota
Amri Music Fest ing dengkini kibi ponchi aphan chisik chidang dode sang sipin anlo la so long pherang ke tum ka humri tamahot jir poching ri music society amaipu John Raikom Heinse Lapen Kongchun bang sarkri lekthia tumpen nangkathando na tengki pining labang so music festival abang ki aninkan bang ason pen chiprek chat ason doji athi pining abang ki ang tan pen ki bang atum lapen dak Karbi Anglong angbong nongnam ka chithanglong lunsi piatum sitami doji sonsi bijoy lekthe Gideon Mother Lapen Karbi Anglong idol alo first runners up ke haidona bangphu BDSing hansi atum sitami nangchi tongdonji lapen lapu band rapper anathu atum ahin pen sitami Christian Teron MC Hillary Rock Rack The Storyteller The Roman Band Hope for Humanity aben atum hai hui sitami nangchi tongdonji pusi than pachinipo lasika dokawi Karbi Anglong ra tu ansatami aliralon nang pidun tha pusi Perang kia tingno mai pula pen kongchun bangatuma hinpen ningji pontu. Amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news. Ini ke non ka fokus nili ton fokus bang dak mainly bang Amri lah di Amri long nili ton local artist dope lah pen kata dope dope some music eh nanti ahe ta do kasi mainly nili ton fast ki claim cheng banta la to promote local artist music lo lah pen lason se nil tum chu first volume abang klem panlo la dak su tame mesen ben chul panlo la pen ke thek long su tame artisum su tame dak pen pathang kon bom lo pusi nil tum thek panlo son si ne tum hala jet ke wai palong su tame nil tum pu program organize bom la pen ne bom son si long la si non mainly la volume 2 long bang nil tum mesen me artist ka bing long la artist mesen atum hadawan lo la pen mainly artist na thu chot kali pusi ne le tumbang tourism na thu ta promote kon pusi ta thu kon si tenang ana ding lang kon bom lo Itulah so event bang betul apa dulu ya. na so event bang ganil tum ini ke reception ke 6 evening pusi thu kon lo la pen 7 ada pen bang ke trekking nami pusi pa thu kon lo ilong long ni la tourism spot adi mani Karbi Anglong pen ba sam ben pusi na kachi ni ne jing do lang la si tum tenang pa chi thangi pusi bori kon lo la pen 7 ajubang si 5 PM ban sini lutum music festival ba music events abang ke chingko pusi Mama lo ke bang ni kan deh. Coba pon ke. kachu phang bon abang ke non man la Karbi Anglong pen top artist bijoy de kewanji lapen Christine Teron pusi tami wanji lapen dolang rogura pusi tami wanji lapen band tum for humanity lapen death trap lapen storyteller the storyteller lapen local artist tum Registration pun pintu rumah. registration fees bang ke ni ke nili tum en ponpe la hai bang ke invited artist sita me nili tum mainly ticket abang nili tum pathik ponlo athe nili tum ta kavidat side dona bad ni si nili tum da bol pon bom lang an mat si long pen si lapu chepangum si nili tum la hai kam klem ponlo na si asap so that artist suman ki dam ki wang chu ki jun bala da sound system of harman system nili tum ticket si adjust panan ko Itulah so music. KSA Center Branch Committee pen patur pi ponsi loring thepi helipad along cleanliness mate ke pangtherasai kideng pon mati jong ni phai hi niar ni ada por phai truck pen KSA Center Branch Committee pen patur pi ponsi helipad along ke pangthera pen dustbin mate khangra pusami bitikanglo laso along Uttar Borbil Outpost Loring Thepi Police IC lapen Arisang ho tumpen kapreka tum sitami nang cerap tunpen misen mi pen tunpu pamilo labang so helepet kasilam ki India Prime Minister Narendra Modi ilitum Karbi Anglong ke banga hotsi kasilam ponlo wai phet sitami lasso helepet along ke pangtherabang awe nang ki juya tum pusitami pater tikang rong titi ke pangther ji kalisi otlang no meklang no si nang choklem renti thurong lapen kichu thap kijun thap atumta bangpen horapong pusatame paphuk tikang rai tati lapen kaprek akhing no ahormu pusatame du ikpi
pinini litum utor borbil outpost loring tepi police atum penching waisi labang su helipad adimalo kijui kelang kewang atuma phan isi kepachini ponalam thedu isi laki aporani gangsam por phai phopen abatlote labang so adim juidam longle hiniang deng komatni chongsi laso helipad adimalo odlangno kachoklem thekdunong lok plote so dakpen ingsai ponji niritum ksa pen pusatami puta pachini po ke thomang deng komatni jongsi laso helipad along hornang kichun pen hora bongki papu tikang thekdunong lok plote so dakpen ingsai ponji puta pachini po lapen pliang deng him ahom mate biskut ahom pen danglok kaprek ahom pusatami nilitum ki bitikang dustbin mate khangra longle bitikang renti noi puta kachoningri pedopo news text report Karbi Anglong news Litum KSA Center Branch Committee hin pen lapen loring tipi nona kimi ausi na chirap dun sin litum ladak helipad along loring tipi helipad along kepang thira side deng ponlo ladak ahin ahin pen wangpo risoi jang pen cheng lok akisa ru putum dami ladak wangpo helipad along si raki hormu mate hornangi jun pen abong sisa lason papu kang thip titi mala pen war kang cho tapuson dolo ladak khiti ke klema tum posisa me sai kati ki tum posisa me ladak penan kati kub lason dolo sok e hu sok ro hu putamia keng sak palut palat dolo lapen labang so ahili pedalong riso yang atum putame odlang no kam ka choklem la puson dami dolo lasi nilatum pini la hai ala mun thi pa me kapen ladak koson si la puson raki hormu ke chopen bong sisa war kang thi malapen odlang no kam choklem long long ma pu nitum matha humri pen si nilatum police lada luring dipi outpost osi to ben chelang si ke pang thira siding polo sisa do an putame ar kok lap aja lap si nitum dak dustbin long biwet lo la pen nitum KSA Center Branch Committee hin pen dustbin putame la dak helipad long nilatum bitekang lo donet tekang lo helipad puram pote la dak helipad ke thom do asili tum ha war lo son helipad ke to geli tum pan si ningarong meme mate li tum pan mesen tapuson lo yo hili tum ha war long tame ki jui atum busame la dak wang do lo la pen video nang shoot film nang shoot pusame lason ile tuma hili pelong ta klang nun pen ile tum nong me la puson me dolo la sila hai ka charai kom neng ka nu tina karbi arat al atum long sita me ar pu dolo mate responsibility dolo la sila dak araki hormon nang chochera nang juiwet wangwet puson te la me parji ako pini pen yong sila bangso dim long raki hormu ke cho lapen odlang no ke klem lapen bong sa hai hui ke ba phuk dokok pulatang den nitum so dak pen sai ponji lapen nilitum KSA Center Branch Committee hin pen chota lila dak osia tum pen pusamine tum chilang ra pen sila bang so la dak koson odlang no nang choklem lapen hor nang jun lapen si bong sa hai hui ke pa phuk tum pan nitum so dak pen sai pon po panlam Amlukhi Sport Association Club League Football Championship Day and Night Open Solopen Soarlo Atum ke Pathu Anglong Kiti Pedopon Tikloi Jonsuse Rong Thilu Pathu Aklamalong Amlukhi Sport Association ke Patur Pipon along Karbi Anglong Sport Association Kasa Atum Cherab Dunse Karlitang Songsa Rong Pilapen Karlitang Serbi Karong Pipia Menpen Patumi Matijong ni Pai ECR ni Ingdeng Kripli Amlukhi Sport Association Club League Football Championship Day and Night Finale Match Mate Angdong Kiti Ponalong Alohisar Po Manapeng Pen KACEM Suryo Rongphar Karbi Anglong Sport Association Kong Chunbang Joy Singh Tokbi Borjan Constituency VDC Chairman Sonaram Singnar Rong Thilu Rong Asar Anpata Kete Kidingatum Chitang Dunsi Ing Samjin Pen ke Pathu Pachun Ponlo Bangso ke Pathu Along Chingrum FC Ball Ipum Lapen Jamuna FC Ball Pumpli an PC Jamuna FC atum Chipahai Ponlo Lapen KACEM Rong Parasang Hopen Kaning Jepon ke Rong Arlo Ajo Anarlo Mate Day and Night ke Pathu ki Bipon ke Nahokta Avilang Lasila Son Owe ki Miatuma Pan ki Juitap ki Jotap ki Juntap Dedachi Kamatha Ponpen Lapuson ke Pathu ki Bipon ke Amlukhi Sport Association Amai Puba Puram Rong Piapan Juro Pajer Pon Pata Ning Jepon Deep Pen Surgeon Singh Timong Karbi Anglong News Amlukhi Sport Association Inventory Inter Amlukhi Sport Association Club so league Amlukhi ni fasalin ko na okay kilamtang siklo yon susay pen lamang so tournament ada kabupan mo kilang sot pen lamang so pathu laga 300 lamang so public ko dulu
Tapi nak kau isi bangke ini orang ram thelo bak training je ram thelo bangke lahan lo je lama tu kita tu. Tapi klojon supaya kita tu tane ajuruk ke patu dak niat tu bangke patu lama tu dulu sini. Bukan anu kita kalau hidup tentang ini lo langsung kita lo tu mahu tak bulan mahu tu orang dia jalan tu tentang borjan lo amuki amdelang kolam tu kita lo. Tapi si ini orang mangalah lo lama tu kita tu kibi pen ada sebab terai club dupik ke sistem dupik la siap pun lo la sudah bangsa club Tuhan barong yang cepat tu hari so jangan Tuhan bangsa war kai gitu pun kalau bangsa ni orang dam alam thilo henon sam government ke kene isi cepat tu hin Tuhan adi gitu tigo tuning kan kerang kan tuning kan khel maharon ko padulo pining ni khata pula bangsa khel maharon padulo tendung dah bojan halala itu jangan bintana itu Kati long, kati long, kilong tu siya level ang kaya dulu. Asan thot si nunda club league long, bukan ni dak football itu tuh hilang tuh bangke. Tumar apa nama tumar kita ni lah bangsa adi gitu aja ini seperti dulu. Kalau lah tu ni orang mangalo boleh nak hawara long sudah mute, dak ni bonus kalau sport association kan football itu tu mana organize ni din sudah ni kalau saya mesti sedang siap akan tengok nunda bangka mesti sport association do Jila sport association community sport association macam apa komputer dalam kuliah dalam bowling itu do sekarang kenangan langsung tu sport association lah masuk ke patu lah itu yang Tuhan ke patu ini tu kansur pun orang semua saya nongol. Lalu lah si tinggi dah sepatu lang metik pun saya nongol. Ini dulu tak suruh kepanjang lah hanya je lah masuk sepatu lah bangkai isi asam long. Lihat kat distrik tu mereka sepatu una je pun. Juga tu aku cek ke bangkai ekonom kalau begitu. Tapi tu kenang kop ke lah masa solo ke dah ambil sport itu memang di bidang orang itu minta sepatu kalau itu lah tu kansur pun aja ini si dah so kelapa tu. Wanang beng kita pulang mesin kita tu kesana hukum ya kong kecelong ke kurang ni tapi serupa lah orang bersama dengan